Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian. Maluk sira, programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian kona-ba selebrasaun Natál no fiar sarani iha tempu modernu. Tanba ne'e maluk sira oras ne'e marka ona prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli IP nian iha Farol Dili, asistente pesoál Embaixada Santa Sé iha Timor-Leste, Padre Mariano Quintão do Rego. Loron di'ak no benvindu ba ita-boot. Loron di'ak mós ba ita-boot. Amu di'ak hela? Ha'u di'ak, di'ak, di'ak tuir hanesan nesesidade ida be di'ak iha Natál ne'e. Maluk sira, hanesan ita hotu akompaña tuir kalendáriu liturjia sarani katólika iha Timor-Leste no mundu tomak. Falta tan loron ida, aban dia 24 kalan, ita hahú selebra Natál. Hafoin ita tama iha tempu Adventu durante semana haat. Tanba ne'e ba ohin loron nian importante tebes ba sarani katólika no maluk haree-na'in sira kona-ba tempu Adventu no Natál, sá preparasaun maka sarani sira tenke prepara molok tama ba selebrasaun Natál nian. Tanba ne'e amu, dahuluk amu bele fó reflesaun ka sentidu husi tempu Adventu no mós selebrasaun Natál ne'e rasik. Di'ak, obrigadu barak ba tempu no oportunidade ne'ebé mak husi Ajénsia Tatoli ninian bele konvida ha'u mai partilla no fahe netik uitoan reflesaun Natál ninian no liuliu preparasaun Adventu. Preparasaun Adventu ne'e tempu forte ida ba uma-kreda, liuliu liga ho kreda universál, fó ba ita tempu ne'ebé prepara ita-nia an liuliu. Prepara ita-nia an ba saida? Prepara ita-nia an, pelumenus atu ita simu Na'i Maksoin ida ne'ebé mak sei mai. Simu Na'i Maksoin ida ne'e sei mai ne'e oinsá? Ho preparasaun tomak. Se ita bele halo imajinasaun ka komparasaun ho ema tuur ahi. Se bebé ida atu moris mai iha mundu ne'e, saida mak inan prepara? Tempu Adventu, tempu forte ne'ebé mak, depois de ita kompara ho família ida, preparasaun tomak ne'e, mezmu ke tantu ita liga ho osan, ita liga ho fatin, ita liga buat hotu-hotu, ita inan ho aman ne'e presiza prepara. Oinsá atu simu Sina Runi nia fuan domin moris mai. I Jesus tama istória ida-ne'e. Tempu ne'ebé preparasaun ne'e, presiza ita prepara duni ida-ne'e duni. Prepara, se for labarik ki'ikoan moris mai, ita prepara nesesidade labarik ninian. Agora, Jesus nia moris mai, la'ós ita prepara buat ba Jesus lae. Liuliu prepara ita-nia fuan no laran. Ida-ne'e mak importante, tempu forte iha tempu Adventu ida-ne'e. Às vezes, enkuantu ema la komprende, ema la komprende dehan tempu Adventu ne'e, primeiru liu mak ema komprende, mas tenke ba konfesa, konfesa. Sin, konfesa ne'e asaun ida ne'ebé primeiru liu presiza halo. Mas tempu Adventu ne'e tempu grasa ida ne'ebé presiza ita haree fila fali ba ita-nia an, halo introspesaun ba ita-nia an, depois ita haree ida ne'ebé mak tuir loos tenke hadi'a, no ida ne'ebé tuir loos tenke hafoun, tenke transforma ita-nia an, liuliu liga ho moris loroloron ita-nian. Ita la haree ba Jesus, tanba Jesus ne'e Maromak oan. O ke importante mak ita-nia an ne'e iha fatin ba Jesus atu hela ba ka lae. Mak ita liga ho Natál ne'e. Tanba ne'e Adventu ne'e preparasaun. Se ita la prepara, Natál ba ita hanesan festa anuál. Amu, ita haree katak iha tempu modernu ne'e, bainhira tama iha tempu Adventu, ema dehan Natál besik ona. Dala barak liu, sarani sira ninia preparasaun ne'e, sira haree liu ba preparasaun materiál. Sin. Maibé tuir loos ne'e tenke preparasaun espirituál. Hanesan ohin amu dehan, labarik ida atu moris, la'ós haree, mezmu ita halo preparasaun ba ninia sasán saida mak nia presiza antes nia moris, maibé hanesan sarani presiza mós halo preparasaun ba ita-nia vida espirituál. Sin. Por ezemplu, vida espirituál iha tempu ida agora ne'e, ho konteúdu husi de Adventu loloos ne'e mak oinsá? Igreja propoin tempu Adventu ne'e buat tolu ne'ebé importante liu atu ita hotu-hotu, sarani sira hotu-hotu tenke komprende no tama iha laran, mergulla iha laran, sente no konsiente iha laran. Tolu ne'e mak primeiru liu vijilánsia, segundu, arrependimentu, no terseiru, esperansa. Ne'e tempu Adventu. Se dehan ha'u halo analojia dehan se labarik moris mai prepara saida. Agora, se Adventu liga ho tempu ohin loron ita-nian, ita bele dehan era dijitalizasaun, era modernizmu. Vijilánsia, arrependimentu ho esperansa. Katak sá, vijilánsia. Vijilante nafatin ó-nia asaun sira. Ó konsiente katak iha situasaun ida ne'ebé dada ha'u bá sala karik. Tanba ne'e sempre Jesus dehan, Jesus nia orasaun boot liu mak ami aman. Ita reza loron-loron atu dehan hasai ita husi tentasaun. Tanba tentasaun ne'e mai husi saida de'it, husi maneira saida de'it, husi de tal coisa. Só ema sira ne'ebé dala ruma ita sente dehan di'ak. Maibé kotuk dehan tuu ita, ne'e? Liafuan ne'ebé mak fraze vulgár. Arrependimentu, ne'e mak arrepende ó-nia an, ó-nia sala sira ne'ebé mak halo tiha ona. Ohin loron ne'e, Papa Francisco matebian ko'alia mós ida-ne'e, ou Papa João Paulo II mós ko'alia liafuan ida-ne'ebé mak ohin loron sai tiha pekadu orijinál, ou pekadu komún. Ema lakon konsiénsia ba sala. Ezemplu ki'ik mak ne'e de'it. Tolok ne'e ba nia la sala ona. Ko'alia liafuan aat. Agora mais trend liu ita-nian ohin loron ita bele haree ba ida dehan STT. STT ne'e karik liafuan vulgár uitoan, deskulpa. Selingkuh tipis-tipis. Ou ka selingkuh itu sehat. Ema la sente ne'e dehan pekadu. Ida-ne'e mak mundu modernu hasoru ohin loron. Ikus liu mak iha tempu Adventu, tempu forte, liga atu simu Natál ne'e, esperansa. Ita hotu-hotu sente katak moris ne'e, sin, sempre la hasoru problema. Na'in-feto ho Maria ho José, kuandu atu hahoris Jesus ne'e, hasoru problema kintu kantu, fatin ne'ebé. Sira na'in-rua hela iha Nazaré, tenke bá moris iha Belém. Jesus tenke bá moris. Ne'e ita kompara dehan iha rai Israel ne'e, ita bele moris iha Dili. Maibé sira na'in-rua tuir loos husi Hatubuilico. Tenke mai moris iha Dili. Nazaré ho Belém. Entaun, ida-ne'e ne'e istória. Ita ko'alia kona-ba istória, tanba Jesus tenke mai husi jerasaun David nian, nune'e tenke bá moris iha Belém, nune'e kultura no tradisaun judeu ninian, hirak ne'ebé hetan raan liurai, moris iha Belém. Jesus no Maromak halo ninia cenário de vida de Jesus moris ne'e tenke iha Belém. No sira na'in-rua bá. Momentu ne'e, sira na'in-rua prosesu tomak atu to'o mai iha ne'e. La'o, buka fatin hahoris. Ne'e problema. Se agora, Jesus ho José ho Maria, Jesus nia inan, sempre dehan família Nazaré. Hasoru problema ne'e sira sei bele aguenta moris. Tansá ita labele, tempu ohin loron. Buat hotu-hotu iha. Sé mak la iha problema, hotu-hotu iha problema. Maibé, kada porsaun de problema mak diferente. Ó prontu atu hasoru problema ne'e ka lae? Entaun, tempu Adventu, tempu esperansa. Se ó la iha esperansa ba moris, katak ó la iha fatin atu rai ba Jesus, ka rai Maromak iha ó-nia fuan no laran. No ida-ne'e ezijénsia ne'ebé mak ita sarani sira presiza hanoin fila-fila. Amu, hanesan ohin Amu esplika katak daudaun ne'e, tempu ida modernu ne'e, ema la iha ona konsiénsia ba ninia pekadu. Sin. Por ezemplu, hanesan liafuan balun ne'ebé ohin dehan tuir loos la merese atu ko'alia, maibé sira ko'alia, ne'e hanesan baibain tiha ona. Karik tuir Amu nia observasaun, ne'e ida-ne'e karik tanba kestaun morál ka, karik tanba kestaun saida ka, problema saida maka halo ema sarani la iha ona konsiénsia ba sira-nia pekadu rasik. Liga ho ida-ne'e em termos de, ita dehan sempre dehan lakon morál, lakon morál, morál la iha. Ou liafuan ne'ebé mais ita sempre rona iha sosiedade no komunidade ohin loron ne'e, mak sempre dala ruma inan-aman sira, ka ema boot sira, mais idade liu ita sempre ko'alia mal edukadu. Mal edukadu. Agora, ne'e ita liga fali ho edukasaun. Edukasaun ne'e, ha'u bele fó ezemplu simples ne'ebé atu ita bele komprende, tanba ita ko'alia barak, ita sei la halo buat barak. Se ha'u hakarak sai jogadór ida, ha'u tenke treinu. Se ha'u hakarak hetan susesu, ha'u tenke liu husi prosesu. Se ha'u hakarak hetan paun fuan ida, ha'u tenke haka'as an buka. Se ha'u hakarak iha vida morál, espirituál, iha koneksaun no relasaun nafatin ho Na'i Maromak, ha'u tenke treinu. No ida-ne'e la fasil. Dehan ha'u sarani ona, depois ha'u la iha abitua ha'u-nia an ho vida morál baibain. Se, por ezemplu, ha'u dehan de'it inan-aman dadeer-saan mai, dadeer-saan, tenke treinu oan sira atu respeita ita inan-aman uma laran uluk. Bom dia, ne'e simples. Bensa pai, bensa mãe. Ne'e buat simples. Maibé ida-ne'e ohin loron lakon. Lakon tanba sá, lakon koneksaun, lakon komunikasaun iha família hahú primeiru liuliu. Tenke ikus mai ita dehan vida morál ne'e, sé mak tuir loos sai hanesan alvu, sé mak sai hanesan sasaran atu ita dun. Com certeza, ema hotu-hotu hateke ba igreja, ema hotu-hotu hateke ba família, pai ho mãe. Mas buat ida ne'ebé mak sai liu alvu ba ne'e mak ita-nia an duni ne'e rasik. Primeiru liu. Segundu, iha sosiedade ne'ebé mak ita hatama an ba. Jadi família. Depois, igreja sai hanesan instituisaun ida ne'ebé mak haforsa no hakbiit atu rekolla ema kiak sira sente ofendidu, sente lakon ona prezensa ka lakon ona dalan ba moris ida-ne'e rasik. Entaun, ninia problema la'ós mak ne'e. Ninia problema ne'e ita lakohi atu hakarak aprende. Ko'alia kona-ba vijilánsia, Amu, ita haree tempu ida agora ne'e, joven barak, lae sarani barak, mós tama ona iha tempu modernu, buat ida karik ita terlena. Iha tempu modernu dala barak ita susar atu halo vijilánsia ba ita-nia an rasik. Sá maneira maka ema ida, ka sarani ida presiza halo nune'e ninia vijilánsia ne'e bele la'o tuir saida maka Maromak hakarak ita atu bele la'o ba. Vijilánsia ne'e, se ita bele kompara karik, ita bele dehan nakutin atu tama uma ka, ita ninia be, ita konserva ita-nia sasán ruma importante. Entaun ita presiza asegura. Ohin loron ita bele dehan CCTV. Maibé to'o agora CCTV, mas às vezes em quando ema bele sobu, ema bele na'ok, depois ikus mai la'o to'o justisa dehan, oh, ok, buat sira hanesan ne'e. Vijilánsia ne'ebé mais komún i mais ne'ebé mak liga liu ho ita ninian, liuliu mak kreda katólika ninia propoin, pelumenus ó hatene ó-nia frakeza. Ó-nia frakeza iha ne'ebé, ó-nia fraku mak iha ne'ebé, ó haforsa iha ne'e. Ezemplu, ha'u bele dehan hanesan ne'e. Se ha'u lakohi atu monu ba sala, maibé ha'u hatene katak ha'u-nia frakeza iha sala ida-ne'ebá. Ha'u kuandu hirus uitoan, ha'u tenke tolok, ha'u tenke ko'alia liafuan aat. Ou às vezes em quando, ha'u-nia matan ne'e, às vezes dala ruma ha'u haree, ei, kapás. Iha apresiasaun nia laran ne'e, mosu peluan atu dada ó ba sala. Iha ó-nia frakeza se ó la domina, ne'e ha'u ko'alia ba pesoál de'it. Ita hotu-hotu nian, se ita la hatene ita-nia frakeza, ita lalais monu ba sala. Ita lalais monu iha tentasaun ne'ebé mak ohin loron, tanba ohin loron demóniu ne'e, nia bele sai anju. Maibé anju ida ne'ebé provizóriu. Ne'e mak ha'u hanoin, ita presiza deskobre ó-nia frakeza, haforsa ó-nia frakeza ne'e. Bele lori dalan seluk atu haforsa ó-nia frakeza ne'e. Se ó hatene ó monu ba sala, hasees, ne'e mak liafuan saúde ne'e sempre dehan, di'ak liu evita duké ó bá kura. Bainhira sarani selebrasaun Natál, ne'e, baibain tinan-tinan ida kada sarani sira ita hotu selebra. Iha tempu Adventu ne'e, hanesan Amu dehan ona buat parte tolu mak importante, vijilánsia, arrependimentu no esperansa. Sin. Karik atu hetan grasa, hanesan sarani, grasa atu hetan durante selebrasaun Natál ka relasaun ho ita-nia fiar ne'e, karik presiza sarani tenke kumpre hotu kritériu sira hanesan ohin Amu dehan ne'e ka oinsá? Hanesan sarani, sarani com certeza ita hirak ne'ebé hetan batizmu, ne'e buat ne'ebé importante liu, ne'e kritériu ida ne'ebé ita hotu nu'udar sarani tenke la'o ba, kritériu hotu. Se ita dehan kritériu, ko'alia kona-ba kritériu, katak ó bele ka labele. Maibé justisa Maromak ninian ne'e fair liu. Ita-nia kritériu mak ne'e. Maibé justisa loloos Maromak ne'e, haree bainhira buat ida ne'ebé mak sai sentru iha ne'ebá ne'e, ó arrependimentu ne'e husi fuan ó laran ka lae, ó-nia laran moos ne'e ka lae. Dala ruma balu sin, ha'u la konsege tahan ha'u-nia an, ha'u-nia frakeza, ha'u monu ba sala. Mas ó-nia fuan ne'e sente dehan rai hela fatin balu ba Na'i Maromak ka lae. Tanba Maromak ne'e, nia mizerikórdia ne'e boot. Maibé mós ó labele kaer fali mizerikórdia Maromak nian atu bele halo sala. Lae. Maibé julgamentu Na'i Maromak nian, ha'u, nein ha'u, nein sé-sé hatene julgamentu Maromak nian. Bainhira kuandu ita pasa ona ba mundu foun ne'ebé ita fiar katak sei moris aban-bainrua, ita foin simu ita-nia julgamentu. Ha'u mós la com serteza hanesan Amu lulik, dehan ha'u loos. Sarani keta hanesan ne'e, sarani keta hanesan ne'e, ó keta hanesan ne'e, keta hanesan ne'e. Ha'u hanesan hatudu dalan, ha'u fó dalan. Moris ne'e ó-nian rasik, ó mak deside. Tanba depois de, enfin, ita bele dehan kritéria barak-barak. Ita bele kompara dehan Maromak nia konfun 10 de'it. Maibé husi 10, ha'u bele dehan 11 tanba mizerikórdia. Maromak nunka julga ema. Ita ema mak julga malu. Amu, dala barak liu akontese, por ezemplu, iha tempu Adventu no Kuarezma, ema sarani sempre hakbesik ba Maromak atu halo jejún, no mós halo preparasaun liuliu Adventu, atu ida, atu halo konfesa, Depois de ida-ne'e ramata Natál ka tempu Adventu ka Páskua ramata, monu fila fali ba sala. Back to nature. Sin. Karik, saida maka ita presiza halo, hanesan sarani, ita presiza halo. Karik ida-ne'e presiza vijilánsia nafatin. Nune'e depois de ita konfesa iha Natál, ita konfesa iha Páskua, ita labele sala tan oinsá. Loos, ida-ne'e perguntas barak liu ne'ebé ema husu, depois ha'u mós tuur halo reflesaun ne'e pesoál audiénsia ne'e. Tuir loos ne'e Natál ne'e ba ita saida loos? Se Natál ida ba ita ne'e Jesus ne'e moris dezembru, entaun ita konversaun iha dezembru de'it. Depois iha janeiru to'o novembru, pedalu sala. Kontestu ida ohin loron, ita-nia komprensaun ida-ne'e. Ho liga ho sarani ninia fiar ohin loron. Ida-ne'e ba ita, ha'u até agora ha'u admira. Ha'u admira tanba depois de ne'e ada lai. Entaun, saida mak ita presiza halo? Ba ha'u primeiru liu mak ne'e. Hanesan ohin dehan treinamentu. Treinamentu ita-nia an. Natál ba ita ne'e la'ós mak dezembru de'it. Jesus mai moris iha ó, la'ós mak Natál ne'e de'it. Tanba ne'e, ema balu konfunde dehan entaun Jesus moris iha 25 de dezembru ne'e de'it. Ida-ne'e dalan ida, 25 de dezembru dalan ida, uma kreda tau, anu liturjia tomak, hodi konta tomak, tinan ida tomak ne'e, 25 sai hanesan sentru, Jesus Kristu moris ba dala ida. Mai iha mundu, tama ema nia kultura, moris ho ema. I nia sei mai fali dala rua, depois de nia mate no moris hi'as. Tuir ita-nia kredu dehan. Sei mai ba dala rua, sei mai ba dala rua. Maibé dala rua ne'e mai, depois nia halo justisa ba mundu. Nia mai primeiru mak moris. Maibé liturjia, anu liturjia tomak, foti 25 de dezembru, 24 kalan, sai hanesan loron moris ita-nia Jesus Kristu nian mai iha mundu. Agora, ita liga ho ida ohin ita-boot nia perguntas ne'ebé ba ha'u interesante to'o ohin loron ha'u sente dehan loos duni. Depois de konfesa nia mai halo sala, depois de konfesa nia halo sala. Ita-nia konseitu loloos ba pekadu, mak ita seidauk to'o iha ne'ebá. Tan ne'e kuandu ha'u bá halo sala, ha'u bá tiha hein Natál lai bá konfesa. Para hodi ha'u bá simu komuñaun. Hein Páskua lai. Natál. Hein tiha Páskua lai, foin ha'u bá konfesa. Entaun, ba ó ne'e, sala ne'e, bele halo depois bá konfesa. Entaun, la iha arrependimentu ne'ebé mak ohin ita dehan tempu forte. Iha tempu, iha Páskua ne'e, ne'e Kuarezma. Iha arrependimentu nafatin, rekonsiliasaun entre ita ho ema no Maromak. Maibé rekonsiliasaun, se dehan, por ezemplu, buat mais simples ne'ebé mak ita no ouvinte sira bele komprende. Se ha'u dehan ha'u hadame malu ona ho nia, mas depois ha'u bá ho ibun, fuan la fó. Justisa ema nian kala sin. Justisa Maromak nian, ó seidauk tuntas. Amu, ko'alia kona-ba rekonsiliasaun ho Maromak. Hanesan sarani rekonsiliasaun ita ho Maromak ne'e ita halo iha tempu Adventu no Kuarezma de'it, ou ita bele halo iha loroloron iha ita-nia moris tomak? Liuhusi konfesa sira-ne'e ita bele halo rekonsiliasaun. Ne'e liga ho ida ohin pergunta sira tanbasá ita presiza dehan haree loron boot de'it ne'e. Rekonsiliasaun ha'u halo wainhira ha'u komete ona buat ruma ne'ebé mak ofende ha'u-nia an, ou ofende ema seluk. No ida-ne'e presiza rekonsilia. Tanba ita hotu-hotu ema, tuir Sagrada Eskritura hanorin, ita ema ilas Maromak ninian. Se ha'u halo pekadu ba ha'u-nia an, presiza rekonsiliasaun. No sakramentu ida ne'ebé sarani sira tenke hatene, iha entre sakramentu hitu ne'e, ida bele simu fila-fila Eukaristia. I husi Eukaristia ne'e sentru sarani loloos nia moris. Se sarani nia moris, fuan loloos maka Eukaristia, entaun ida iis moris ne'e konfesaun. Eukaristia halo fila-fila, konfesaun halo fila-fila, wainhira kuandu ó ofende ó-nia an, ka ofende ema seluk. Basa ema seluk, ó-nia an ne'e rasik ilas Maromak ninian, ema seluk ilas Maromak ninian. Entaun, ita tanba ita-nia doutrina sira uluk avó no katekista sira uluk hanorin ba ita, iha katesismu ne'ebé mak até agora ha'u sei dekór. Sei konfesa fila-fila dala ida iha tinan-tinan, iha tempu Páskua, ou tempu Natál. Ida-ne'e mak ema kaer até agora mendarah daging to'o ita sira-ne'e. Natál, Páskua. Tuir loos, la'ós hanesan ne'e. Não, sakramentu ninia hanorin ne'e, sakramentu ne'e grasa. Se ó hakarak hetan grasa, ó hakarak hetan rekonsiliasaun ho Na'i Maromak ho ema, tenke bá fila-fila. Hodi husu. Wainhira ita halo konfesa, ita konsiente katak ita halo sala ruma, ita obrigatóriu hanesan. Sin. Ita sente ofende, katak ha'u halo sala ba ha'u-nia an, ou ha'u halo sala ba ema seluk. Sala ne'e, tuir ita-nia konsiénsia, tuir ita-nia be uma-kreda hanorin. Sala ne'e wainhira kuandu ó halo ó-nia an fó kanek ba ó-nia an rasik, ó fó kanek ba ema seluk. Ne'e de'it. Tanba ne'e ó hakanek Na'i Maromak. Ó hakanek ó-nia an, ó hakanek Na'i Maromak. Maibé ida-ne'e ita lakon. Ema seluk reprezenta Maromak. Sin. Ema seluk bele tulun ó. Maromak bele tulun ó liuhusi ema seluk. Ó bele tulun ema seluk. Tanba ó, ema hateke ó, ó-nia prezensa, kuandu lori ksolok ba ema seluk, ne'e grasa. No ida-ne'e mak Maromak husu ba ita. Amu, aban sarani mundu tomak no Timor-Leste tama ona hafoin halo preparasaun ba tebes ba tempu Adventu nian, semana haat kompletu iha domingu. No aban tama ona iha selebrasaun Natál. Hanesan buat ida karik, hanesan selebrasaun ida aas liuhusi tempu Adventu nian. Tuir Amu nia haree, saida mak esensiál loloos husi selebrasaun Natál ba ita sarani sira? Halo ita diferente ho ema seluk. No sai esensiál loos Natál ne'e ba ita maka iha Sagrada Eskritura, tempu Adventu, liuliu Adventu, kuatru domingu Adventu ne'e, Evanjellu tomak no leitura tomak foka ba liafuan ida-ne'e, Emanuel. Emanuel signifika Maromak ho ita. Maromak tama ema nia istória. Maromak empatia ho ema nia susar no terus. No liuliu ba ki'ik no kiak sira, ba hirak ne'ebé lakon dalan moris. Ba hirak ne'ebé sente moris ne'e nakukun hela de'it. Ba hirak ne'ebé sente sofrimentu hela de'it ba nia an. Esénsia husi Natál ne'e loloos mak ne'e. Maromak tama iha ó-nia istória, tama iha ita-nia ema, liuliu mai moris ho ita. Baibain Amu Ludwig sempre halo misa, Maromak horik ho imi, horik mós ho ita. Liafuan ida-ne'e loron ba loron atu fó hanoin ba ita oinsá Maromak ne'e iha ita-nia an ne'e loron-loron. La'ós mak mai moris iha Natál ne'e de'it. Ikus mai, esénsia ida-ne'e, kuandu ita la konsidera, ita sente ba ita Natál ne'e, Maromak ne'e iha de'it pas Natál. Ou, seluk fali sempre dehan iha buat ne'ebé ha'u rona ne'e Kuarezma. Ita bele halo sala Sesta-feira Santa tanba Maromak mate tan, nia la hatene saida. Ne'ebé ita bele halo sala. Iha sábadu ne'e ke nonook. Ita-nia inan-aman sira, uluk katekista sira hanorin ita-nia nonook. Buat labele tarutu, labele servisu, silénsiu. Ita bele halo sala. Ne'e ita-nia konseitu, ita mai ho prekonseitu ida ne'ebé mak ezajera sasán. Ikus mai ita bele, di'ak hela, halo sala la sala. Mas hanoin ba, katak loron ida ita sei termina vida peregrinu iha mundu ne'e. Selagi ó sei moris, di'ak liu sente no konsiente ba prezensa Maromak nian iha ó-nia an. Tanba de'it ida-ne'e mak bele salva ó no tulun ó. Esénsia rua liga ho kedas Emanuel, Maromak ho ita ne'e mak ne'e. Prepara ó-nia fuan no laran. Se Maromak ho ó, mas ó la prepara ó-nia fuan no laran, Maromak sei la marka prezensa. Tanba deside iha ó-nia laran, iha ka lae, depende ó-nia an. Se ó-nia an ó la deside katak ó la simu Jesus husi sala ne'ebé mak ó halo, prontu, Na'i Maromak labele halo buat ida. Mas nafatin uza maneira de tal maneira, liuhusi ema, liuhusi seluk, bele haroman ó-nia moris ne'ebé ó sente nakukun ona. Hanoin ba katak Maromak ne'e mai tanba ema sala, la'ós mai tanba ema loos. Se ó halo sala tansá ó la besik Na'i Maromak, ó buka Na'i Maromak, ó hadook an liután. Maromak la mai tanba ema loos sira. Maromak la mai tanba ema riku sira. Mai ema kiak, ki'ik, no sala-na'in. Entaun ita presiza hamoris ita-nia konsiénsia ba sala, hodi besik ba Na'i Maromak. Ne'e mak esénsia Natál loloos ba ita. Amu, hanesan ohin Amu dehan selebrasaun Natál ne'e monu iha dia 24, dia 25 ne'e tanba kalendáriu liturjia katólika. Sin. Tanba saida maka, karik iha razaun seluk aleinde ida-ne'e, Amu? Razaun seluk husi ida-ne'e tanba ita-nia anu liturjia tomak ne'e ita foti husi istória tomak, ema romanu sira-ninian. Ema hirak ne'ebé matenek, ne'ebé bele konta halo istória sira-ne'e tomak. Ohin loron ita bele hatene dia 1 to'o dia 31, ou dia 25, ita bele ne'e ema, ita bele ko'alia kona-ba matenek-na'in sira-nia hatuur. I buat seluk ita hanesan ohin ha'u dehan, kalendáriu litúrjiku ne'ebé hamonu iha data ida-ne'e sai hanesan data do nascimento de Na'i Jesus Kristu ninian. Iha aleinde seluk ne'ebé mak uma-kreda hakarak foka no hato'o loloos ba ita katak liafuan ohin Emanuel, Maromak tama moris iha mundu ne'e. Tanba uluk sempre katak bá halo fali ba hakerek dehan, oh, Jesus moris rai Belém, oh, moris rai ida-ne'e, sabe? Ne'e istória ida ne'ebé mak ema haforsa husi Espíritu Santu nia kbiit tun ba ema. Katak Maromak la tun husi lalehan. Nia bele tun husi lalehan dehan ha'u Maromak ona. Ema hotu fiar. La presiza nia moris iha ema nia kultura, nia tradisaun, iha família, iha kultura. La presiza. Tanba nia Maromak oan tiha ona. I nia mós la presiza mate iha krús. Nia bele salva nia an. Mas para quê? Nia halo buat ida-ne'e hotu, tanba nia hatene katak ita ema fraku, no ki'ik, no mukit tebetebes monu ba sala. No ida-ne'e mak nia hakarak tama liuhusi ema nia istória, koko no sente problema ema seluk ninian, família ninian, ikus mai nia dehan dalan mak ida-ne'e. Ha'u mak dalan, ha'u mak lia-loos, ha'u mak moris. Nia tama tiha ema nia dalan, depois nia sai nia lori nia dalan. Masuk lewat pintu mereka, keluar dari pintu kita, pintu saya. Tanba ida-ne'e mak ita loron ba loron tenke ko'alia ba malu. Hanesan ami aman lulik sira, ami hatudu dalan. Moris ho sarani sira, depois ami lori dalan mai ne'ebá. Decision maker fila fali. Fila fali sarani ida-idak. Fila fali sarani ida-idak. Deside dalan mak ne'e. Se lakohi dalan mós, dalan moris mak ne'e. Depende. Ida-ne'e mak oinsá mak sentidu ba ita iha tempu forte rua, Páskua ou Natál. Dala barak amu todan boot ida kuandu ita lori sarani sira tuir ita-nia dalan. Sin, ita todan. Todan tanba tenke sakrifika ita-nia an. No ne'e mak Jesus mate krús. Agora, fila fali ba ita-nia prosesu de komprensaun, prosesu de aprendizajen, prosesu de komprensaun. Amu, iha tempu ida agora daudaun ne'e, karik ita bele liga mós oinsá sentidu reenkarnasaun Jesus Kristu nian. Di'ak, reenkarnasaun, ou ka liafuan sira seluk ne'ebé mak ita mais komprende fasil liu mak Na'i Maromak halo an ba ema, moris husi ema. Ne'e mak reenkarnasaun. Enkarna. Tama ninia an, hatama nia an iha mundu. Iha mundu liuhusi saida, reenkarnasaun, liuhusi Na'in Feto, hatán ba anju. Sin, atu oan mak ne'e, halo tuir ita-nia liafuan ba. Husi ne'e kedas reenkarnasaun, enkarnasaun tama iha mundu. Maromak, hanesan se ita ko'alia por biolojikamente, por ema naturál, Na'in Feto, nia la moris ho mane, mas nia kous no tuur ahi. I São José, sebenarnya São José mós tenke soe nia. Maibé tanba intervensaun Na'i Maromak nian. Atu halo ema komprende reenkarnasaun oinsá, Maromak nia oan halo an ba ema. Liafuan reenkarnasaun ne'e. Maromak nia liafuan halo an ba ema. Ema ne'e mak moris iha ita, liuhusi feto ida, família ida, tradisaun ida, kultura ida. Tan ne'e Jesus iha tradisaun, Jesus iha kultura mak ne'e. Ne'e. Maromak tama oinsá atu reenkarna nia an, atu ema komprende situasaun Maromak ne'e loos, Maromak leten aas de'it, Maromak ne'e moris ho ema. Tanba ne'e dala ruma ema sempre krítiku ami. Amu lulik sira ne'e agora la besik de'it ba sarani sira, la besik ba, maibé ida-ne'e realidade ohin loron. Realidade ohin loron. Besik sira, ami-nia problema kente kantu, mas amu sira de'it han toba de'it iha igreja. Amu sira, madre sira han de'it toba igreja de'it. Entaun, ida-ne'e mak amu Papa Francisco ninia ezortasaun ne'e liafuan ida sai ba. Sai ba haklaken, sai ba moris, sai ba sente. Ho ida-ne'e. Tanba ne'e sempre ami iha igreja, iha fatin sira sempre halo formasaun. Amu bispu haruka tenke hakbesik ba hirak ne'ebé nesesita liu ita-nia prezensa. Tanba sarani la presiza ó bá ne'e, nia, ó temi de'it nia kafé kopu ida, nia kontente la halimar. Nia sente ne'e, nia lori naroman ba nia. Ita ko'alia de'it, mas ita bá dala ruma ita fila, nia prepara tan kaldu an ida kapás ida, depois ita han tiha ita fila. Mas iha prezensa ne'e importante. Tanba ne'e Maromak hakarak prezente iha ema loron ba loron. Amu, ko'alia kona-ba reenkarnasaun, hanesan amu ohin dehan prezensa Maromak nian liuhusi ema. Maibé ita haree situasaun reál. Dala barak Maromak kria ema, liuhusi ema, depois estraga. Por ezemplu, kazu abortus. Sin. Ne'e, ita atu dehan sá. Ya. Iha situasaun sira hanesan ne'e, ita haree perspetiva, pontu de vista oioin. Liga ho kazu hasai ema nia vida. Dezastre. Bele dehan seluk tan, oho malu. Oho malu ida loos abortu ne'e, oho malu ida ohin loron mós ita haree agora menus uitoan ona tanba ita-nia servisu polísia sira mós komesa forte uitoan liu, liga ho problemas iha bairru laran. Agora, se ida-ne'e ita dehan fali, momentu ida be hanoin atu labarik ne'e pozisaun Na'i Maromak ne'e ne'ebé. Se ita ko'alia Maromak iha ita-nia leet. Ita ema hanesan ha'u dehan ne'e. Kuandu ó la domina ó-nia frakeza, demóniu bele sai hanesan Na'i Maromak, bele sai hanesan anju, hodi tenta ó. Bainhira kuandu ó halo, Papa Francisco sempre ko'alia liafuan, ha'u gosta nia ko'alia nia liafuan kuandu nia audiénsia sira baibain iha kuarta-feira ho tersa-feira, sempre ko'alia ida-ne'e. Lalika fó fatin atu komunika ho diabu, ka demóniu. Tanba demóniu ne'e rasik bele nakfila kan ba anju. Maibé kuandu ó lakohi ona komunika ho Na'i Maromak, liuhusi Eukaristia, liuhusi lee Maromak futar liafuan, ó hakarak liu Na'i Maromak, ó hakarak liu ho demóniu hili komunikasaun, ó sei monu. Ó sei monu, no monu. Ikus mai, ó oho ema mak nia sente baibain. Ha'u só tama sentimentu ida be atu oho ema ne'e. Maun mós ha'u hanoin laiha. Hirak ne'ebé mak tama ona sentimentu ida bele hasai ema nia vida. Nia oho de'it, nia sente di'ak. No ida-ne'e ita de'it imajina, prezensa Na'i Maromak nian, sira la halo intervensaun. Mas Maromak fó liberdade ba ema. Ita ema mak uza liberdade la hatene. Ikus mai, sai nia libertinajen, sai hanesan buat ida ida-ne'e ha'u mak Maromak. Ne'ebé katak iis moris ne'e ha'u mak na'in ba buat hotu. Ha'u mak na'in ba buat hotu. Mas iis moris ne'e la halo. Sin. Amu, ko'alia kona-ba rekonsiliasaun, hanesan amu dehan. Rekonsiliasaun ne'e hanesan ida maka ita atu konsiente katak ita halo sala, ita tenke halo rekonsiliasaun ho Maromak. Sin. Depois liga ho Natál ne'e, rekonsiliasaun ne'e importante ka presiza ka lae. Depois, amu, bainhira ita atu hetan rekonsiliasaun ho Maromak ne'e, karik aleinde ita halo konfesa, halo atividade sira, karik ita presiza halo atividade asaun da grasa ruma. Nune'e hanesan sarani karik bele rekonsilia ho Maromak. Asaun seluk ne'ebé husi tolu ohin ha'u dehan ona tempu ida-ne'e, asaun de karidade. Asaun de karidade ne'e, ó-nia prezensa lori prezente ba ema seluk. Prezente ne'e bele de tal maneira. Ha'u bele lori sasán, ha'u bele lori ha'u-nia an, ha'u bele lori liafuan, ha'u bele lori ha'u-nia an ne'ebé kómiku. Depende ema ida-nia maneira. Maibé, iha rekonsiliasaun ne'e, loloos ne'e bainhira kuandu halo ho fuan no laran. Ha'u bá konfesa, mas ha'u halo ho fuan laran. Ha'u halo karidade, mas ha'u tenke halo ho fuan laran. Ha'u halo vijilánsia ba ha'u-nia an, ha'u mós tenke halo ho fuan no laran. Tanba se lae ó laiha vontade atu halo buat di'ak. Ó bele halo buat di'ak, mas ema haree ó-nia aat. Maibé la importa, o ke importante mak ne'e, ó-nia fuan no laran. Ne'e de'it. Ne'e iha tema sentrál iha Adventu ho ne'e, ne'e mak hamoos ó-nia fuan, prepara ó-nia fuan ba Na'i sei mai moris ó-nia fuan. Tema sentrál, ita bele ko'alia buat barak, maibé buat ne'ebé simples liu atu ema komprende, ema baibain no ema simples sira komprende mak ne'e. Hamoos ó-nia fuan no hanoin. Atu loron ba loron, ó bele tais ida ne'ebé mak di'ak, rai, ida ne'ebé ladún di'ak, lalika rai. Tanba husi di'ak no la di'ak ne'e, iha julgamentu ne'e ba ó-nia konsiénsia. Maibé se for ha'u dehan, ó-nia konsiénsia hamate ona ba sala, ó hotu. Hotu tanba depois de mai no, mai de'it la hetan tais ona. Rekonsiliasaun, bainhira kuandu ó la hamoos ó-nia fuan no hanoin, ó bele rekonsilia, maibé ho liur. Ó-nia fuan sei la fó. Tanba ema balu maun ho alin sei oho malu. Bele rezolve nahe biti boot ona, mas hanesan de'it. Se ó la fó ho fuan no laran. No ida-ne'e presiza halo ezersísiu ida ne'ebé mak ita bele dehan estraordináriu. Estraordináriu tanba sá? Tanba ó tenke hatoman ó-nia an haree nia loron-loron. Ema ne'e mak ha'u bá oho tiha karik di'ak, ema ne'e bá ha'u basa tiha karik, ema ne'e bá ha'u tuku tiha, tahan ó-nia an. Tahan ó-nia an. Atu, sin, tenke moras. Tenke fuan sente, sente la, ore, ou kuantu mais ita bele kompara fali mundu ohin loron, joven sira-nian. Ai, ida-ne'ebá ha'u mak hakiak tiha ikus mai, nia bá hetan susesu ho fali ida seluk. Sempre la moras. Mas ó-nia moras, hasai iha orasaun, nune'e ó bele iha razaun hodi husu ba Maromak salvasaun. Se lae. Se lae moras ita rai to'o. Moras sei la ba ó, depois hotu, remata. Depois ida tanba sá, ó la sakrifika ó-nia an. Tanba Jesus, iha Páskua, ita ko'alia Páskua ne'e, Jesus mai moris ne'e, nia sakrifika nia an iha krús, tanba ita ema nia sala. Sé mak brani halo ida-ne'e? No domin puru loloos mak ida-ne'e. Natál ho Páskua ne'e nian, hamoos ó-nia fuan no laran, atu ó mellora ó-nia an, fahe domin ne'ebé Maromak fó ba ó, ba ema seluk. Tanba husi ida-ne'e de'it mak ita bele deskobre. Tanba Maromak ninia hanoin, Maromak nia projetu de salvasaun ne'e, ita ema la komprende. Ita só komprende ho fuan. Ita só komprende ho fiar. Kakutak ita la komprende. Ita la komprende tanba osan, ó halo kanek ita, ó tenke fó perdaun ba ó. Ne'e projetu salvasaun ida-ne'e mak ita la komprende. I até ha'u rasik, ha'u mós dala ruma, ha'u fuan moras. Kuandu halo aat ha'u, ó hasai iha família nia vida, ó hasai iha ema seluk nia vida, ó estraga ema seluk nia sasán. Depois ita tenke fó perdua de'it. Maibé ida-ne'e mak dalan ne'ebé Kristu hakarak ita tenke bá. Ita tenke bá. No ida-ne'e presiza sakrifísiu. Mezmu moras. Mezmu moras. Tanba Jesus hatudu tiha ona. Nia la sala, mas nia ema hadi'a krús. Maibé ita bá ho orasaun. Se orasaun. Sira-ne'e hotu tenke liga orasaun. Ó tenke tau Na'i Maromak primeiru. Husik Na'i Maromak kompleta ó-nia frakeza sira-ne'e labele. Basta Na'i Maromak primeiru. Labele buat seluk primeiru. Maibé ho ita-nia kapasidade ita bele monu, monu nafatin. Sin, ita monu nafatin. Maromak hatene fó ba ó. Tuir ó-nia kapasidade. Problema Maromak nunka fó liu ó-nia kapasidade. Hirak ne'ebé mak labele hasoru, nia hili dalan mak ne'e. Oho an, tara an, abortus. Ne'e ema hirak ne'ebé mak labele komprende nia frakeza. Ho nia kapasidade natoon. Hakarak sai fali ema seluk. Ho ema nia kapasidade ne'ebé la hanesan ho ó. Entaun, nia tan problema ne'e, nia hili ida-ne'e. Agora hatene, agora ne'e komesa barak liu tara an. Amu, hanesan ita hatene katak Amu Papa hili tinan ida-ne'e hanesan tinan jubileu. No selebrasaun Natál tinan ida-ne'e ita taka ho tinan jubileu. Mais ou menus Amu nia komprensaun kona-ba ida-ne'e oinsá? Di'ak, liga ho Natál no anu jubileu. Tinan jubileu, tinan ne'ebé, tinan esperansa nian. Ne'e akontese kada 25 anos, kada tinan 25. Katak ita sei selebra tan anu esperansa ne'e, iha tinan 25 mai tan, katak ne'e 50 anos. 2050. 2050. Ne'e ita bele simu anu esperansa. Agora anu esperansa ne'e saida? Anu esperansa, liga ho Natál ne'e, Jesus mai, fó esperansa ba moris. Anu esperansa, fó espera, iha esperansa ne'e, atu dehan ba ó katak ó la mesak. Ita la la'o mesak, no Maromak nunka husik ema mesak, hasoru situasaun saida de'it. Tantu problema ne'e saida de'it. No esperansa ida-ne'e anu jubileu, Amu Papa sira loke tinan ba tinan. Iha tinan 25 anos dala ida, iha ita-nia moris tomak. Ita hirak ne'ebé moris iha 2025 ne'e, ne'e grasa. Tanba husi esperansa ne'ebé mak iha, ita haree ba katak moris ne'e mak la natoon iha ne'e de'it. Sei iha moris ida aban-bainrua ne'ebé mak ita sei luta. La'o hela daudaun ne'e. No iha anu jubileu ida-ne'e, liga ho esperansa ne'e mak ida sentru loos mak ida Jesus Kristu mai moris ho ema, Emanuel. Agora, nia kontinuasaun atu haforsa ema mak ita oinsá atu haforsa ema nia moris ida be iha mehi, ita bele dehan mehi, planu. Espera katak ha'u sei hetan hanesan ne'e tinan oin. Espera katak ha'u sei hetan hanesan ne'e, ha'u-nia moris sei di'ak liu moris ida aban. La hanesan ida horiseik ne'ebé mak ha'u sente matan-been barak liu. Ha'u fiar katak matan-been ida aban ne'e sai ne'e, matan-been ho ksolok. Ksolok. Ne'e esperansa. Tenke iha esperansa. Tenke iha. Iya, ema moris la iha esperansa, mós problema. Ne'e problema, tanba ita ema ne'e la'ós estátiku, ita ema dinámiku. Se ita ema dinámiku, katak ita iha mehi di'ak ida ba dehan aban ha'u tenke hanesan ne'e. No ida-ne'e presiza esforsu. Labele toba de'it. Sin, toba bele mehi. Mas se ó lakohi hadeer, mehi ne'e sei la realiza. Asaun importante. Asaun importante. Depois mós asaun tenke la'o orasaun. Se la iha tiha esperansa, la iha asaun. Ai, ne'e. Mós problema. Ne'e ita asuran ita bele dehan soke moru hotu. Amu, oinsá maka selebrasaun Natál, ne'e? Natál, tinan ida-ne'e. Sin. Ho ita hatene katak durante ne'e Amu Papa ko'alia kona fraternidade no ita rasik iha Timor-Leste mós komunga ona liafuan fraternidade iha asaun sira. Mas Amu nia haree kona-ba oinsá selebrasaun Natál liga ho fraternidade umana ne'e. Di'ak, ezortasaun Amu Papa nian fraternidade umana ne'e, oinsá haree ema, ema labele sai asu-fuik ba ema. Ema labele sai hanesan inimigu ba ema seluk. Ema tenke sai habelun ho ema seluk hotu. Tantu nia ne'e sé de'it, la haree ba kór, la haree ba rasa, la haree ba relijiaun, la haree ba status sosiál, riku ka kiak. Tanba depois ita ema ne'e kriatura ka ilas Maromak ne'e hotu de'it. Se nune'e fraternidade umana ne'e atu haforsa liután ita ema konsidera nia, nia mós ema. La'ós tanba ó boot, ó diretór, ó amu lulik, ó xefe suku ka xefe aldeia, ó trata nia hanesan ó-nia atan, ne'e. Ó trata nia tenke hanesan ema. Tanba nia dignidade ema ne'e ho ó hanesan de'it. Iha Maromak nia matan, la iha ema ida espesiál liu ema ida. La iha ema ida di'ak liu ema ida. Ema hotu-hotu hanesan. Ema hirak ne'ebé mak dehan hanesan ne'e mak tanba ita-nia razaun Prinsipál tema ne'e Ilas Maromak nian. Maromak nunka mais halo. Inan-aman hanesan ko-kriadór, ko-kriasaun ne'ebé mak Maromak titip hela. Inan-aman sai hanesan dalan de'it atu hahoris buat ne'ebé Maromak fó moris tiha ona. Tan ne'e ita presiza kolabora ho Maromak, ninia grasa ne'e. Hanesan ohin ha'u dehan, Maromak, ita bele halo buat hotu-hotu. Halo ai, sai ba meza. Halo keiju, halo susubeen, sai ba keiju. Halo ne'e sai, maibé ita la halo buat foun. Ita halo buat ne'ebé iha, hafoun ka renova, ka hafoun fali, halo fali buat seluk. Maromak halo buat ne'ebé la iha ba iha. Diferente. Tan ne'e iis moris ne'e, inan-aman la halo. Iis moris ne'e Maromak mak fó. Se Maromak mak fó, presiza respeita nia, tanba ó mak simu iis moris ne'e Maromak fó. Se nune'e, tansá mak ó tenke halo inimigu nia? Sin, ida-ne'e ami iha tendénsia polítika. Ida-ne'e ami odi malu tanba hanesan ne'e, hanesan ne'e. Ó-nia razaun pesoál labele hafo'er buat ne'ebé Maromak dehan respeita ka tane dignidade ka domin Maromak nian ba ema seluk. Tanba ukun-fuan Maromak, ukun-fuan Jesus Kristu ka liuliu esensiál iha kreda katólika mak ne'e, hadomi ema seluk hanesan ó-nia an rasik. Hadomi Na'i Maromak liu sasán hotu-hotu. Ukun-fuan 10 halo rua de'it mak ida-ne'e. Amu, oinsá ho implementasaun fraternidade umana ne'e? Iha Igreja Katólika ne'e, iha situasaun ida oras ne'e, situasaun modernu ne'e. Tanba ita haree família barak, balun, dala ruma moris iha família ne'e la iha ona fraternidade. Depois, Amu, mais ou menos, fraternidade umana ne'e ita atu implementa karik, implementa iha nivel ida oinsá de'it. Nivel ida aas nian ka, hanesan ema ho matenek ida polítika ne'e ka, ou ema ida ho nivel ida hahú kedas husi sosiedade ka komunidade sira ne'ebé ki'ik liu. Bem, fraternidade nia implementasaun ne'e, ita bele dehan, ha'u hahú uluk ida ikus liu. Ninia implementasaun ne'e ha'u haree ohin ita-nia polítika do governu ohin loron atu implementa iha sosiedade liuliu liga ho eskola sira. Buat ne'ebé mak ha'u hapara uitoan ho polítika Ministériu Edukasaun ninian atu implementa iha eskola. Maibé ida-ne'e mais konkretu liu wainhira kuandu nia implementa iha sosiedade, família. Tanba nia sasaran iha ne'ebá. Edukasaun sin, mas ita bele ko'alia mais realístiku. Nia oras 8 iha eskola. Oras barak liu iha. Selain de oras 8, mais menus 24 horas, oras barak liu iha uma. Se ita implementasaun fraternidade umana ne'e, dokumentasaun ka ezortasaun Amu Papa ninian ikus mai sai mundiál. Tenke implementa iha família. Tanba liafuan sira hirak iha laran ne'ebá. Liafuan ne'ebé mak la boot, la aas liu, la teolojia ida ne'ebé mak be halo ema komplikadu, ne'e. Buat simples, ne'ebé mak ita família sira simples ne'e bele komprende. Bele komprende. Bele komprende. Depois ne'e la presiza tenke tau hanesan, ita bele kompara dehan, ou hanesan livru IPS, IPA ninian ka, ou livru ko'alia kona-ba linguístika ninian, ne'ebé ikus mai kuandu ita atu hetan de'it nia judul, mesti ita baruk atu bá loke tanba mais sientífiku liu. Mas lae. Fraternidade umana, ezortasaun Amu Papa ninian ne'ebé mak mais detalladu liu, ba ema ki'ik, kiak, no hirak ne'ebé mak lakon esperansa ba moris. De'it. Só ke dala ruma ita la implementa buat ne'ebé ita, liafuan ne'ebé mak bele pas kala dehan sá, ita halo difisil buat ne'ebé tuir loos fasil hela. Fasil hela. Ita buat ne'ebé mak fasil atu halo, ita difisil, halo difisil. Tanba ke importante se família, kada família, iha komunidade, iha sosiedade ka aldeia, ita fó formasaun ba ita-nia na'i-suku sira. Ba ema hirak ne'ebé mak ne'e. Implementa. Apoiu igreja ninian. Prontu. I tanba, ita bele hamenus risku, ita bele dehan família ohin ita-boot tama iha primeiru perguntas. Família ohin loron lakon fraternidade umana. Tanba sá? Ha'u kompara ohin loron iha mundu modernu. Família ohin loron ema sibuk, apá sibuk iPad, amá sibuk iPhone. Alin oan sira hi'it ai-sot ba ketun ka sá iha ne'ebé, problema iha ne'ebé. Kintu kantu, ikus mai tenke lori problema ba família. Oh, nia halo problema família ne'ebá, ema sira dehan família la edukadu, inan-aman la hanorin, buat ne'ebé mak ita sempre rona. Depois inan-aman lakon responsabilidade. Tanba era rejeitasaun, sin, buat ne'e la aat. telefone, telemóvel, buat plataforma dijitalizasaun, la'ós aat. Maibé sala de uza, sin. Sala de uza. Utilizasaun mak lae. Entaun, edukasaun ne'e la presiza nia bá simu eskola dehan atu uza internet ne'e di'ak ka lae. Atu uza telefone ne'e di'ak ka lae, la presiza bá simu ne'ebá. Natoon basta iha inan-aman. Uza telefone iha oras ne'ebé bele uza. Seluk ne'e, bele fó tempu ba família nian, ko'alia, reza, halimar. Ne'e desizaun tomak inan no aman mak tenke foti. La presiza bá hasai eskola, iha eskola didi'ak. La presiza. Eskola ne'e memang primeiru liu mak inan-aman. Inan-aman lakon ona responsabilidade hanesan inan ho aman. Buat hotu-hotu. Hotu tanba desizaun inan-aman. Depois, inan-aman tuur-tuur hakarak nia oan sai di'ak. Maibé nia la fó lapizeira ho kadernu, nia fó telefone. Depois de nia fó telefone, nia la hanorin oinsá atu loke buka matéria, maibé nia husik oan sira uza de'it konforme nia hakarak de'it. Entaun, ita lakon komunikasaun ida-ne'e mak ikus mai dezarmonia ita-nia família, família naksobu. Husi buat sira-ne'e. Amu, selebrasaun Natál ne'e, no fiar sarani iha tempu modernu, barak liu amu ko'alia. Saida maka sarani ida presiza halo? Nune'e fiar sira ne'ebé ema dehan sudah mendarah daging, mendarah daging ona ita-nia isin ne'e, labele influénsia ho situasaun modernu ida ohin loron nian. Bem, ida-ne'e mak ita hotu-hotu nia problema. Ita hotu-hotu nia problema, igreja ninian, estadu ninian, família ninian. Ita la fó sala ba ida-ida. Agora, iha influénsia, ha'u bele kompara dehan ohin loron be ema hotu hanesan hakfodak uitoan kuandu iha Facebook ne'ebá, kuandu ema ko'alia aat. Mas ko'alia aat, ema ko'alia em termos de, nia ko'alia em termos nia haree liu ba igreja CCTL. Bele akompaña ne'e, CCTL ne'e. Iha lubuk ida ne'ebé mak tan mai tan iha Satanás, grupu satánika, iha tan hirak ne'ebé mak influénsia direta iha sosiedade, liuliu iha média dijitalizasaun, iha Facebook sira-ne'e, iha WhatsApp sira-ne'e. Fó halo an ba. Buat ne'ebé mak mais ha'u bele ko'alia mais konkretu liu, ne'ebé mak ita bele, ita sira simples bele komprende mak ne'e. Fiar ne'e kestaun pesoál entre ha'u ho Maromak. Ita fiar ita la haree, ita la kaer, ne'e? Ita sente. Sente fali. Pois, ida ne'ebé mak sai responsabilidade ne'e, na'in, an. Aman la bá hatán inan ninia sala iha Maromak futar oin. Oan la bá hatán inan-aman nian iha Maromak futar oin. Ida-idak kaer ninia sala bá hatán, kaer nia di'ak bá hatán kuandu Maromak husu ba. Mezmu ke nia bebé. Tanba moris ne'ebé mak fó, Maromak mak fó. Agora, fila fali ba ita-nia di'ak nian. Amu lubuk sira sai hanesan dalan, inan-aman sai hanesan dalan, sosiedade ohin loron governante sira sai hanesan dalan. Ida ne'ebé mak atu tais hili, ita rasik fila fali ba ita-nia an. Fila fali ba ita-nia an. Agora, fila fali ba ita-nia an, oinsá? Se ó la hatene tenke husu. Buka atu aprende. Se ó la hatene, ó lori ó-nia an, ó mak hatene buat hotu-hotu. Ikus mai, ó sei la aprende buat hotu-hotu. Amu, konseitu Natál ba tempu ida modernu ne'e, dala barak liu joven balun no família balun utiliza sala nia konseitu ne'e. Tempu Natál ne'e, dala barak liu sira preokupa liu kona-ba preparasaun ba sasán, materiál. Roupa foun, sasán foun, ne'e para bainhira selebrasaun Natál ne'e, ba ne'e bele iha diferensa. Diferensa uitoan, ne'e? Mais ou menus, karik tuir amu nia hanorin. Ba oin ne'e, karik igreja, saida mak igreja no amu, relijiozu sira presiza esforsu atu halo nune'e sarani sira-nia hanoin maka materiál sasán foun ne'e bele la'o tuir Bíblia ka liturjias ne'ebé hakerek ona iha ita-nia relijiaun katólika ne'e. Ohin loron ita bele dehan ohin loron. Ita haree de'it agora ita-nia ne'e, ninia preparasaun oinsá. Liuliu liga ho vida ida ohin loron nian ne'e, ho ema nia preparasaun ne'e, mak dala ruma ita mesak fora. Ita, ne'e la sala, la sala. Atu dehan de'it, ne'e la sala. Ita presiza mós prepara. Maibé, hanoin ba ho nia an katak ha'u forma naran José, Mariano, Maria. Ha'u iha isin no klamar. Se isin de'it, ne'e buat mate ida. Se klamar de'it, ne'e buat buan ka demóniu ida, buat sem, sem, sem. Maibé ita ema, isin no klamar. Se ha'u isin no klamar, ha'u fó hatais de'it ha'u-nia isin, saida mak ó-nia klamar dehan ba ó? Ne'e de'it ó kria injustisa iha ó-nia an. Se no kazu ó hasoru situasaun hanesan ne'e, ó husu took, se loroloron ha'u fó han ha'u-nia isin loron tolu, dala ida iha loron ida dala tolu, dadeer-saan, meiudia, kalan. Husu took ba ó-nia an, ó fó han ó-nia klamar ka lae? Sin, ha'u la hatene ha'u-nia klamar bukur ka krekas. Maibé ha'u bele sente oinsá ha'u-nia fuan, ha'u-nia laran bosu iha ida ne'ebé, hakmatek ida ne'ebé, haksolok ida ne'ebé, tanba ne'e ema ida-idak mak sente. Ha'u labele sente maun nian, maun mós labele sente sira-nian. Ha'u labele sente ha'u-nia pai, ha'u-nia mãe. Ha'u bele empatia wainhira kuandu ha'u haree nia tanis. Mas ida ne'ebé mak ohin ha'u hakarak dehan ba, simplesmente ba prepara isin ne'e normál. Tanba ne'e ita-nia an, ita presiza hadomi ita-nia an. Normál, ema bele preokupa hadi'a an, pinta fuuk, buat sira-ne'e, hola skincare, hola telefone foun, sin. Ne'e prestasaun de traballu ida ruma nia iha karik, nia hakarak prepara nia an, sin. Ha'u mós presiza hatudu nia an. Maibé, husu atu labele prepara ó-nia isin ne'e de'it. Ba ó-nia fuan mak laran. Importante liu mak kreda nian, ami-nia servisu maka'as, Igreja Universál, mai to'o kreda lokál, liuliu Arkidioseze iha tan 15 anos mai tan sei selebra 100 anos ezisténsia Arkidioseze de Dili, Dioseze Dili iha ne'e. Iha ami-nia formasaun hahú husi labarik ki'ikoan sira ba. Amu kardeál ne'e ninia programa ida ne'ebé kapás tebes, oinsá foka ba ki'ikoan sira, tanba sira mak fini. Fini ida ne'ebé pelumenus ita kuda ona. Husi ki'ikoan ba. Prepara ó-nia fuan no laran, importante liu buat hotu-hotu. Buat hotu-hotu tanba sá, depois de kuandu ita-nia isin mate, ida ne'ebé loos isin bá tan, klamar bá tan. Husi kestaun de fiar pesoál, depende. Ó hili agora. Se ó di'ak liu, ha'u sujestaun, ha'u sujere, ne'e tempu Natál, Páskua, ka loron-loron, fó han ó-nia isin karik, haree mós ó-nia klamar. Tanba ema seluk sei la bá fó han ó klamar. Ó na'in rasik mak tenke fó. Se ó na'in rasik mak la fó, ó husu fali ba ó-nia an. Ha'u agora 34 anos ha'u. Ha'u la hatene 34 anos, 34 anos ne'e, ha'u-nia klamar bukur ka krekas hanesan ha'u-nia isin daudaun ne'e. Kala. No, ha'u sei moris to'o bainhira atu fó. Depois se moris, ó iha oportunidade atu hadi'a. Ne'e Maromak fó oportunidade di'ak ida atu deskobre. Maibé se ó lakohi deskobre, fila fali ó-nia an. Lalika fiar ó-nia an demais, wainhira kuandu ó mate tiha família bá reza ba misa. Ne'e sei la sai garantia ba ó-nia moris. Garantia ba ó-nia moris, wainhira ó sei moris. Para ó iha esperansa ba moris. Garantia ne'e la'ós inan-aman loroloron tenke tau envelope ba reza. Até dala ruma bala ne'e, vamos, sira ita ba reza mate tiha ona, tau envelope, tau osan, tau osan de'it. La'ós problema ida iha osan, problema ne'e iha ó-nia esperansa ba moris ne'e iha ka lae. Amu lulik mós nia la iha forsa ida atu ita moris fali, fó moris fali aban-bainrua, lae. Amu lulik ne'e dalan. Ya bele kompara ba ó-nia envelope ne'e, hanesan ó tau karik ó sama nia kabaas, ó la'o ba dalan ida ne'ebé. Ponte. Ne'ebé kuandu komprende kontestu ida ne'ebé mak presiza ona tanba nesesita ne'e, ó mak nesesita, ha'u la nesesita. Ha'u nesesita, maibé ha'u iha dalan seluk. Ha'u nesesita, tanba ha'u hatene katak ha'u-nia klamar ne'e presiza fó han. Se ami amu lulik, loron ida reza dala lima. Misa tenke. Reza dala lima, misa loron-loron. Ami la reza dala lima, ami la misa, ami halo pekadu. Aban tenke konfesa, depois kontinua moris hanesan amu lulik nian. Sarani, iha família, reza ka lae? Fila fali ba família sira, desizaun iha imi. Ó iha razaun atu hetan salvasaun ka lae? Ó mak julga ó-nia an, ó mak tetu ó-nia an, ó mak husu ó-nia an. Amu sira la tetu, amu sira la julga. Kuantu mais xefe suku ida, xefe aldeia ida. I baibain kuandu sempre ko'alia ita, fó hanoin ita, mas zeladora sira, tia ferik sira uluk. Kuandu halo sala, ei, ne'e kedas, ne'e kedas, sira, sira, sira. Jadi, di'ak tanba sei ema ne'ebé mak hase'e ita. Ne'e grasa. Katak anju ida sira ba, hase'e ita. Di'ak iha amu lulik balu, madre balu, ema idade balu hase'e ita, dehan, no, ne'e sala. Loos mak ida-ne'ebá. Ne'e grasa. Simu ba katak ida-ne'e lian Maromak ninian, dehan ba ó. Dehan liuhusi ema seluk. Liuhusi ema seluk dehan ba ó. Amu, ikusliu, mensajen amu nian ba sarani sira relasiona ho selebrasaun Natál, no tinan foun Natál ne'ebé daudaun aban ita sei selebra, sei selebra hamutuk, sin. Di'ak, mensajen ba ouvinte sira, ba ita hotu, ba hirak ne'ebé hanaran an sarani kristaun katólika. Hein katak tempu Adventu ne'ebé ita prepara ona, falta aban ita tama ba Natál. Ne'ebé sei mai, kada família, kada komunidade, no kada sarani ida-idak aumenta liután imi-nia konversaun. Katak konverte ó-nia an, selagi sei iha tempu. halo rekonsilia no arrepende ó-nia an, selagi ó sei iha tempu atu Maromak fó hela ó dadeer. Halo nafatin ó-nia konvertimentu liuhusi orasaun. Reza, ema ida la obriga ó. Reza, Maromak mós la obriga ó. Maibé loke ne'e ó-nia dalan atu hamoos fo'er sira, atu hamoos du'ut sira ne'ebé mak teri netik ó atu hetan Na'i Maromak. No ikus liu partisipa iha ó-nia an husik Na'i Maromak, partisipa no ó bá partisipa iha Maromak nia prezensa. Mak ne'ebé Eukaristia, rona Maromak nia futar liafuan iha Domingu Loron Santu. Atu Natál ne'e ba ó la'ós iha Dezembru de'it, maibé Natál ba ó loron-loron. Natál ba ita loron-loron, pelumenus atu ita, Natál ne'e ba ita la sai de'it selebrasaun anuál. Maibé Natál ne'e selebrasaun reál, ita-nia esperiénsia moris ho Na'i Maromak iha prezensa loron-loron ninian. Ne'e ba ha'u ninia reflesaun, pelumenus atu haforsa iha Natál ida-ne'e. Natál, Jesus Kristu bele moris ita, no ita konserva esperiénsia ida-ne'e loron-loron. Katak Natál ba ita selebra loron-loron. La'ós de'it Dezembru. Amu, dala ida tan obrigadu barak ba Amu nia prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli, hodi fó reflesaun kona-ba selebrasaun Natál no fiar sarani iha tempu modernu nian. Dala ida tan obrigadu barak ba Amu. Obrigadu barak mós. Maluk sira, ida-ne'e maka entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian ho tópiku selebrasaun Natál no fiar sarani iha tempu modernu, ho Padre Asistente Pesoál Embaixada Santa Sé iha Timor-Leste nian, Padre Mariano Quintão do Rego. Hanesan ohin reflesaun liafuan murak lubuk boot ida maka Amu partilla ona ba ita hotu. Atu espera katak ita hotu bele selebra Natál ho fuan no laran mós. Tanba ne'e maluk sira, ami mós la haluha hato'o ami-nia boas festas Santu Natál ba ita hotu, tanba aban ita selebra Natál ne'ebé monu iha dia 24 no dia 25 fulan Dezembru tinan 2025 nian. Ne'e maluk sira, lori ekipa ne'ebé servisu ba programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian hato'o loron di'ak i adeus.